Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi? I was tired. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. O'n i wedi blino. I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? I won't be here tomorrow. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Is Oscar Wilde? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Dolgellau was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. The beer was disgusting. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. They won't be ready. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Is the car ready? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? They are dying. Maen nhw'n marw. Maen nhw'n marw. Maen nhw'n marw. Maen nhw'n marw. Where exactly were they? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Lle yn union oedden nhw? Will Barrow understand? Fydd Barwn deall. Fydd Barwn deall. Fydd Barwn deall. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? I'll be tired. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. Fydda i wedi blino. I won't be able to help. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. I don't need to see the letter. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Everybody has helped. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. I was intending to eat everything. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. I have to sell the house. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. I am not supposed to know. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Everybody will have to stay here until 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. I am going to walk the dog. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Dwi'n mynd i fynd â'r ci am dro. Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. I want to know. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Everybody was about to cry. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da.